Bon, i nos ta kontinuá ku mas informashon pasobra e weekend aki ta e weekend ku lo ta bai ta hopi bon pa motibu ku CuraDoet tambe ta bai hasi su esfuerso grandi. Tur e personanan voluntario ku ta kla pa bai yuda esunnan mas nesesitá. CuraDoet kompletamente ta bai ta full pa lokual ta e 3000 personanan ku lo bai yuda den ferfmento i diferente otro kosnan hopi interesante ku durante e weekend aki di djabièrnè i djasabra CuraDoet. Nos ta tin e oportunidat di por a kombersá ku Deva Silié, ku lo por konta nos un tiki mas di tur e desaroyo pa lokual ta esaki i esunnan ku ainda ke bira voluntario ku ta ainda por komuniká ku nan. Bon, CuraDoet lo ta e akshon boluntario di mas grandi na Kòrsou. E aña aki lo ta e di dos edishon. Nos a kuminsá aña pasá i nos ta kontentu di por mira e akshon krese kaba pa e di dos edishon ku lo tuma lugá djabièrnè awor dia 20 i djasabra dia 21 di mart. Nos tin en total mas ku 180 aktividat, 156 organisashon i awoki ya kaba 3000 hende inskribí. I nos ta buskando pa algun organisashon ainda algun boluntario adishonal, ongeveer mas o menos 180 hende, pero e entusiasmo ta hopi haltu i preparashonnan ta kanando kaba pa e wikènt aki. E organisashonnan ku ta partisipando ta organisashonnan konosí? Sí, nos tin hopi organisashon sosial, kasnan di bario, klupnan di scout, hopi skol tambe, mas ku 22 skol, mas ku 23 grupo uniformá, organisashonnan di naturalesa. Hopi di nan ta konosí. Nos ta kontentu ku via CuraDoet nos por sostené nan i ku nan por haña chèns di kumpli ku aktividatnan ku masha dia nan kier a kumpli kuné. Mi bisa fèrf weganan riba nan speelplein, drecha kamernan di sierto opvangnan, tambe áreanan di naturalesa ku lo wòrdu limpiá, pero tambe sali ku grandinan hasi un paseo. Tur eseinan lo tuma lugá e wikènt aki i nos ta kontentu ku e entusiasmo di boluntarionan. Ok, nos ke pidi Deva pa invitá dus no solamente dus e fundashonnan òf e instansianan pero tambe full Kòrsou pa partisipá na e gran evento aki. Danki. Nos ke hasi un yamada na Unitur. Ainda bo tin un chèns pa inskribí. Awe lo ta e lastu dia, dia 20, djabièrnè 21. Bo mes lo por kore rònt Kòrsou, wak e diferente aktividatnan i resultadonan bunita ku sigur lo keda atras. Inskribí, bo por subi nos website www.curadoet.com pa mira e organisashonnan ku ainda tin mester di boluntario. Bo ta mira e persona di kontakto dor ku dianan ta yegando, tuma kontakto, bèl nan, bisa nan ainda mi ta dispuesto na bin yuda i nan ta konfirmá si ainda nan mester di mas man. Ke meni nos ta spera un i tur ta ei presente, ban hasielo algu grandi, ban duna un man gana un kurason i ban sòru ku un ola positivo ta pasa riba nos isla.